Et ass Opbrochstëmmung an Europa. Net nëmmen, mee och wéinst der Ried zur Lag vun der Unioun vum Kommissiounspresident. D'Nationalisten an d'Populisten hate gehofft, Brexit an Trump géifen Europa an eng Kris stierzen. D'Bierger hunn dat anescht gesinn. Si wëllen e staarkt Europa, en Europa, wat eis perséinlech a kollektiv Existenz garantéiert. D'Bierger hunn dat an den nationale Walen ausgedréckt, wou se de Populisten déi rout Koart gewisen hunn, an si hunn et och op der Strooss zum Ausdrock bruecht, wéi se a ville Länner zu Zéngdausenden net géint eppes, mee fir Europa manifestéiert hunn. An d'Sondagë weisen et, Fir e reforméiert, staarkt Europa ass den Trend. An an där Opbrochstëmmung war och de Jean-Claude Juncker a senger Ried zur Lag vun der Europäescher Unioun. Dat war eng impressionant Ried, eng Ried mat Courage a Visiounen. An net fir näischt gouf um Enn vun den Deputéierte vun alle politesche Borden eng Standing Ovation gehalen, ausser natierlech vun den extrem Rietse, mee dat si mer jo gewinnt, an ausser och vun eisem Här Bettel, deen en Hor an der Zopp fonnt huet, an ech mengen, deen huet d'Ried einfach net gelies an drop lass geschwat. Et wär gutt, wann eise Premier sech giff informéieren, éier e giff kommentéieren. Mee wat huet de Jean-Claude Juncker da gesot? Wéi gesäit hien dann seng Kommissioun? Wéi gesäit hien déi aktuell Lag an d'Zukunft vun der Unioun? Wou musse mer den Hiewel usetzen? Ënnert anerem emol bei der Sécherheet. En Thema, wat bei ville Bierger ganz uewen op der Agenda steet. Jo, de Kommissiounspresident huet Recht, wann hien eng zentral Sécherheetsautoritéit, eng Zort europäeschen FBI also, wëll schafen. Hien huet och en europäesche Parquet gefrot, fir besser géint den Terrorismus z'operéieren. Dat fuerderen ech elo schonn eng Rei Joere laang an sinn dofir frou, dat d'Kommissioun och elo op dee Wee wëll goen. Dozou gehéiert och den automateschen Austausch vun Informatiounen zwëschent den Uerdnungskräften. Dat ass och e Schrack an déi richteg Richtung. Wat d'Migratioun ubelaangt, ënnerscheet de Jean-Claude Juncker zwëschent 3 Zorte vu Migranten. Déi Leit, déi viru Krich an Terror fortlafen, musse gehollef kréien. Déi Leit, déi illegal an Europa sinn, mussen zréck an hir Heemecht. Den Ament geschitt dat awer nëmme mat 36 Prozent vun den illegalen Immigranten. Dat geet net duer an do mussen nei Moossnamen ergraff ginn. An da brauche mer op eisem Kontinent, wou d'Leit jo ëmmer méi al ginn, nei jong Leit vu baussen. Dofir schléit de Kommissiounspresident e sougenannte Blue Card System vir, eng gereegelt a limitéiert Migratioun, wéi se zum Beispill och a Kanada besteet. Den Aussenhandel bréngt Räichtum an Aarbechtsplazen fir Europa, mee besonnesch och fir Lëtzebuerg. Dofir brauche mer den Aussenhandel, mee e gerechten, e geregelten Aussenhandel, wou déi selwecht Regeln op béid Säite gëllen, also Reciprocitéit, keen Dumping an de Respekt vun eise Wäerter, Normen a Qualitéiten. Eis Institutioune mussen och zum Deel reforméiert ginn, seet de Kommissiounspresident Juncker. Hie gëtt Beispiller, wéi mer eng staark Wirtschafts a Wärungsunioun opbauen an engem europäesche Wärungsinstitutioun, änlech wéi dem FMI, den internationale Wärungsfonds also. Last but not least huet de President och nach iwwer d'Europawale geschwat, déi nächst, déi kommen. De System vum Spëtzekandidat fir de Poste vum Kommissiounspresident soll bäibehale ginn, ee President, deen da President vum Conseil a vun der Kommissioun gläichzäiteg ass. D'Kommissioun wëll och a Richtung vun engem europäesche Wahlkrees bei den Europawale goen. Dat heescht, datt nieft den nationale Lëschten an den nationale Kandidaten, sou wéi mer dat gewinnt sinn, et och eng transnational Lëscht soll ginn, wou a ganz Europa d'Kandidaten aus der ganzer Unioun kënnen drop sinn a wou dann d'Leit aus de 27 Länner hir Stëmm fir déi Kandidaten ofginn. Et war wéi gesot eng staark Ried. No de Wierder kommen awer elo d'Aktiounen. Mir mussen dat Gesotent. an d'Praxis ëmsetzen. An do kann de Jean-Claude Juncker an seng ganz Kommissioun op d'CSV an op hir Europadeputéierten zielen.